Hello, ka nam mipite ho nabonchauvin, ka ngailutna le nikho pha salam kahin pe kit uve. Tuni nikho in houlimna chomcha kahin nei nom in, minute 5 le 10 kikah hung hiding ahin, hijeh chun apatna pat achaina chan gei ana ngaisoh kei u hitin, news kei hi ka subscriber ho hi atamjo, nungah gollhang, ahilou le chapang aumpon, akhangdong lang aumpon, nupi upa ahen lang atam e, kati ma bangin, bazar mun a iche le khat le ni ana ngai jong akija jin, ana ngai pet jong akitoh jin, ahilou le in khat a kiche le i news sim ana ngai pet jong mi akitoh jin hile, kiphat lam jong um jin, chule jachat jong um jin, kipa jong um jin. Hijeh chun tuni chan geiya ka news hin sim hin ngai ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin. Tua hiti kache le kavale na dunga, ahilou le mi kaloi kapai hon, kanun jong na news sim angai e, kapan jong na news sim angai e tia, mun chom chom a kona video ihin thot ho, lim ihin thot ho hi ka collect in, kachom khom in, kakoi khom in, nikhat le vlog kiseppi hen lang, kipa thu jong kisei hen ti chu ahin, hijeh a chu hicho hi kahin vetsah diu, aban le houlimna chomcha jong kahin nei ding ahi e. Theina dingin Pathen in phatthei boh jing tahen. Mabana jong nam sunga na len tah tah lhon thei ahina dingin, amalam hinkho a Pathen mapuina chang jing tahen ti hi ahi. Pathen in Lengkit Geng le National Front kiloikhomna phatthei boh jing tahen. Nilhah thusoh, 23 November 2024. Manipur State DGP Shri song ana tungdoh tauvin ahi. Pathen in Chavang Post a KZVV ho vengbit jing hen lang, damna jong hin pe jing tauhen. Chule hiche song kitungdoh a ana jih chang ho chu ahile, established 2024 Kuki Army, Kuki Chengjapao Battalion, batch number 2, Chavang Post. Nangho dingdat poupou uvin, Pakaiyin nangho dinga gal asat ding ahi nai ati. Salam kahin pe uve. Salam. Manipur a government in avela Armed Forces Special Power Act ahin le koi kit deilou vetsahnan, Nupi Samaj jaonan kiloikhomna sagi in demna thuphon ana bol un ahi. Amkir Nupi Samaj, All Manipur Tammi Chingmi Apunba Nupi Lup, Ichal Macha Leima, NLANL Thoubal District United Women Development Organization chule ANUL kigomkhom hin pe kit uve. Nilhah thusoh, 23 November 2024. Kipa umtah chu tuni chun Kangpokpi District Saikul Satang Molsang Chavang Post a KZVV hon song ana tungdoh tauvin ahi. Pathen in Chavang Post a KZVV ho vengbit jing hen lang, damna jong hin pe jing tauhen. Chule hiche song kitungdoh a ana jih thuchang ho chu ahile, established 2024 Kuki Army, Pu Chengjapao Battalion, batch number 2, Chavang Post. Nangho dingdat poupou uvin, Pakai Chavang Post a KZVV hon song ana tungdoh tauvin ahi. Pathen in Chavang Post a KZVV ho vengbit jing hen lang, damna jong hin pe jing tauhen. Chule hiche song kitungdoh a ana jih thuchang ho chu ahile, established 2024 Kuki Army, Pu Chengjapao Battalion, Chavang Post a KZVV hon song ana tungdoh tauvin ahi. Pathen in Chavang Post a KZVV ho vengbit jing hen lang, damna jong hin pe jing tauhen. Chule hiche song kitungdoh a ana jih thuchang ho chu ahile, established 2024 Kuki Army, Pu Chengjapao Battalion, ahi. Semlin fans. Hiche chu ahin, midang tamtah jong aumin hijongle, abonchan hin kikimusah le video hung sao ding ahi jeh chun asao le koiman ave nom ji pon, imu soh kei diu ahin, chea video hung kilha ho lah a chu ivet na hile, atamjo hi jinei chanei nupi upa ateh lang ngen ahitauvin. Abang hi smartphone choi lou keypad ho choi ahiuvin. Amounu phone a ngai loi, achapa phone a ngai loi, achanu phone a ngai loi, hitia chu um ahi jeh hin, tulai internet ahung kikha le views jong hi alhasam lheh jengin. Ajeh chu subscriber ho mong mong hi phone nei aum behseh lou jeh hin, internet ahung kikha le views jong ahung lhasam in, news sim hi chomkhat hin ngah ding tam jong katin, views lhasam seh hilouvin news collect jong hi hah mama tan, YouTube, WhatsApp dunga news ho, English news ho hen lang, Hindi news ho hen lang, eimi news hijongle, hitia hi kichom khom a English, Hindi a ho hi eipao a kiledoh kit a kisim khom ahin, tulai hi news ahah jep phat hin sim ding hi aum behseh tapon hile, chomkhat hi internet kihon kah a hi hin ngah ding ham ti jong kalunggel khat aumin, ahilouleh sao hih jongle abang bang hin sim jin, hin sei jin natiu jongle chun akhoh deh pon, Paul nu. Hijeh a chun muntina um nu le pa, pi le pu, u le nao, ka news sim ana ngai ji ho jouse chunga avel vel in kipa thu kahin seiyin, nakom uva ahilouleh nakom tah uva kipa thu hung sei jou hih jongleng hiche video, hiche vlog mangcha hin kipa thu kahin sei e ti chu kahin phondoh ahin. Ga kisei sao be jep tari le, tumasang chun Namkhankho kiti official album khat kana bol uvin, Pathen lungsetna jal in loi le paite ho toh kahung kithokhom nau, kahin bolkhom nauva dam le bit in ahung kichai in, ahung ki upload thei tan. Nampi Media Jampilal YouTube channel a ahung ki upload in, bad comment tamtah um jongle dam le bit a kichai thei jeh in Pathen koma kipa thu akisei in, nikho khat le hiche comment ho khu kahin reply kahin bol ding, vlog khat kahin sep ding ahin. Ajeh chu adang jeh ahipon, hiche bad comment hung ho chacha khu iloi ipai isopi ahilouleh ikihet khah pi ho ana hi uvin. Kei vang chun kasim poi, bad comment ho khu kasim hih in, ajeh chu hinkho nop ji pon hijongle, u le nao loi le pai hon hiche cha bad comment hin bol chu ama chu hi, naloipa chu hi, ahilouleh eiho area ama chu hi, ahilouleh hiche i classmate pau chu hi ti ho tobang ahin ha sei thim tauvin ahile, nikhat hi hiche comment ho reply na tagoma khu vlog khat jong hin sep ding lunggel kanei in, ipi hile ana ngah u hitin. Video isem phat le ahilouleh thil khat hi ibol ahile, ihet khah lou mun chom chom beh a ana um ho khun ihin support jin, ingailu jiuvin, i video ho jong share ana bol jiuvin, pachatna thuthot ahin nei jiuvin, ikom ivel a um ahilouleh ikihetpi, isopi, ilhangmi ho joh hi midem in apang jin ahile, chuche jong hi ikhantouna khat u ahi ti jong chu kaga seidoh nom hi intin. Ahijongle tuni nikho a hiche kidemna ho chu kasei nom ahipon, alhangpi a injo kasei banga, nu le pa, pi le pu ei support ho, bazar muna ka news ngai a, lumai to to kop ho, ahilouleh jan seh a nu le pa ka news ana ngah jing ho, amaho jouse jal a hi tuni chan gei a hi amahon tha eipeh uva news jong kasim thei nalai ahi ti chu kahin seidoh kit ahin. News sim hi eipao hi asut hah lheh jengin, ahile khat in hah hah a asut ho jong khu iga sim le kijung jal a khu kisim thei lou ahin, article khat ahilouleh news khat khu simdoh tange tile eiman, eima het thei dinga kithah sut kit ahin, phat alut mama jin, kasei banga jingkah pung 9 a kipat le nilhah pung 3 pung 4 a kichai bep ji ahin. Hijeh ahin, alhangpi a eipao hi iman dan u alhang lhang in achom chom a um in ahile, article sun jing ho, lekha sun jing ho, hin sut ho kha sim nop jat na in, adang ho khu asim hah tah tah eipao eivang a kisimdoh thei lou jong um ji ahin. Hijeh a khu isip toh le kah a hi phat lut ji ahin, akipao paona ahin itha jong abei jin. Hijongle lang chu achom in kikoi le, ipi hile, tulai hi phalbi ahin adap tan, tua jong hi pung 4 lang ahitan, kho jong hung jing thim thim ahitan, kanung lang ho jong khu mei akai pan pan tan, hijeh chun hichan hin hin ngatang kating, avel in ka news hin sim ahilouleh video hin ve jing ho chunga kipa thu kahin seiyin, mabana jong eina ngai jing diuvin kahung tauve. Kanam mite ho avel in i umna cheh uva ibonchauvin mangpha chule damsel ute.